Falta una vuelta. Resta una vuelta. Resta una vuelta. Resta una vuelta. Resta una vuelta. Falta una vuelta. Si cambias la pillas, si cambias la pillas, si cambias la pillas. Vamos, Andrés, venga, venga, Sara, venga, venga, venga. Va, Sara, venga. Vamos. Próxima carrera, alevín masculino, tamién dos vueltas al recorrido, 1066.